Uy, sa ulo na tagaan idol. Oh. Sa ulo tinagan oh, sa likod. Oh. Idol. Pero meron na blessing idol, gamay pa. Di bala idol. Basta meron. Hininayon talaga idol kay iwat ang panghuli idol. Mga kasama ko may mga huli. Ito yung una natin blessing idol. Dandahanin na natin baka wala pa. Wala tayong huli. Medyo mahangin na idol. Siguro may low pressure. Ay pa. Idol sa permerong kawil idol. Ay, jutay. Nakatihaya pa. Thank you for watching mga idol. God bless you all. Oy. Cute na pusit idol, bagong anak. Thank you. Thank you for watching. Hey. Oh. Liit-liit. Matapang. Ah. Thank you mga idol.